Manera nos por a tuma nota ku a sali den media último dianan aki ku e hunta di komisario i e gerensia di RDK a tuma su retiro òf a pone e posishon na disposishon di gobièrnu di kual ta e akshonista mayó den e kaso aki. Pero pa nos bini bèk riba e punto inana, inana mi ta bisa ku Tes falta di tuma posishon pa tuma un desishon enkuanto e rafineria ta pone ku nos ta akinan kaminda nos ta awe. Ami lo bisa bo votadónan a vota pa bo sali bo enfrentá pueblo di Kòrsou pasobra gobièrnu ta representante di pueblo. Anto na kaminda tin un kaminda ku nos ta sinta den un un insertidumbre grandi esneki ku nos no sa kiko debe pasa ku rafineria. Mi ta kere ta na su lugá pa gobièrnu asumí su responsabilidat. Bini serka pueblo bisa pueblo kiko ta e punto. Sea rafineria ta sigui of rafineria ta sera, anto di nos ta for once and for all for di e kapitulo aki. Di tur manera, manera ku e e komisarionan a a pone nan posishon abou i e gerensha tambe, esei bèrdat lo hasi un efekto si bo tin ku bai nombra awor aki komisariosnan nobo, pone un gerensha nobo pa bai atendé e parti. Nan ta bai drenta fresku fresku awor aki, nan tin ku bai pasa dor di tur e dokumentonan pa bai wak unda keda. Kon ta bai sigui i unda nos ta bai. Anto di por ta ora nan kaba ku tur e partinan di di hasi un inventarisashon. Den e kaso kinanan nos atrobe nos ta den aña 2022, por ta na oktober atrobe. Anto di mirando kon pueblo ainda no sa kiko ta bai pasa, mi ta kere no tin nada nos ta bisa ora di nos di trabou pa Kòrsou TPK ta bisa. Gobierno, asumi bo responsabilidad, bin aden. Awor no tin nada mas pa stroba, no por sconde trae RDK mas. RDK mes a hala atras, duna gobierno, el a cue bala, el a catse bek pa gobierno. Anto di gobierno mi ta kere cu enanan e tin cu asumi su responsabilidad, fiha un posicion y atende e parti di rafineria kinanan. Y no sigui sconde mas tras di tras di RDK, no ta señor De Lanoy, no ta nos tin cu warda, nos tin cu, no, ban atende e cos aki. Pasobra in the meantime, hendenan a perde trabou. Siman pasa, tres hende mas a bolbe bay casa atrobe. Ya, di cual ta un par di hende mas a keda. Cu un contract cu nan, algun contratista nan a pone un luna mas, anto tin par di hende cu nan a verlenga nan contract un par di dia mas. Anto ta cosa sigui. Pero hende ta perdiendo cas, nan ta perdiendo trabou, nan ta birando loco pasobra practicamente nan no sa mas unda pa cue. Anto bo ta sali cu gobierno ta sali bisa bo si, no, nos no ke duna comentario. No, gobierno asumi bo responsabilidad.